Það er að tala um eigin, við erum á eigin gildi. Fyrst skulum við bara velta fyrir okkur einni spurningu. Sko, við skulum segja að við séum með aðgerð. Nú ætlum ég bara að kalla hana A fyrir aðgerð. Hún er fylgja margföldun. Og við ætlum að beita henni á almennt á að vigra. Hérna bara í vigra sléttunni. Og vigra sléttan hefur það sem er kallað náttúrulegu grunnur. Það þessi átt kallaður E1 og þessi hérna E2. E1 hefur liðina 1-0 og E2 hefur liðina 0-1 og við segjum að E1 og E2 myndi grunn. Það kallaður náttúrulega grunnurinn. Þeir eru línulega óháðir, ákveðið þeirra er 1 og allir vigrar í sléttunni eru smíðar úr þeim. Og við sama hvernig við lítum á það. Þetta er nú vaf vigur 1 og þetta hérna er ykkur annar vigur 2. Það getur skráð liði vígur sem svona, hann er liði 1 og vígur númer 1, liði 2, vígur númer 1 og vaff 2, hann er liðin af vaff 1, vígur númer 2, vaff 2 og vígur númer 2. Svona. Og svo getum við sett þessa vígra í fylgi ef við viljum. Við sjáum að ákveðan af þessum vígurum til dæmis, vaff 1 og vaff 2, myndrænt, er ákveðan flatamál þessa samsíðungs og greinilega ekki 0 eins og þetta er teiknað. Ef við þurfum nú að reikna mikið beita þessari aðgerð á vigra í sléttunni, þá ekki endilega víst að E1 og E2 séu bestu vigrarnir. Svona bara að segja að við varum að reikna dæmi þar sem með A í öðru sinnum vigur plus A í þriðja sinnum ykkur annar vigur og svo þetta reyna að finna út Já, náttúrulega bara útkomuna. Það er spurning hvort það sé til miklu léttari leið. Velja annan grunn fyrir þessa aðgerð A. Það er aðgerðin A sem stýrir öllu. Og þá spyr maður, er hægt að gera þetta einfaldara? Eru til aðrir vigrar en E1 og E2 sem við getum nota til að búa til nýtt hnitakerfi sem grunn fyrir nýtt hnitakerfi þeir heita kannski einmitt þetta vaff 1 og vaff 2 og þeir eru greinilega óháðir þannig við getum notað á þeir eru bara tveir í tvívíðu kerfi þannig við getum notað á sem grunn ef ákveðir eru ekki núna og við komumst svo sem alveg léttilega tilbaka inn í gamla kerfi einni eða tveir við viljum með því að taka andhverfuna. Þannig við getum flakka tilbaka á milli grunna. Og eru til aðri vígrar en þannig þessi sem getum notað fyrir nýtning hnitakerfi. En þeir eru þannig. Þeir eru henni alveg dásamlegi, sko. Ef við skoðum sem bara neitt í vaff. Þannig er þannig að í staðin fyrir þurfa að fylgja markvalda sem bara neitt í vaff, vígur eins og við erum að skoða að þá getum við bara sett tölu. En það myndi þýða það að við getum liðað alla vígra upp í staðin fyrir x, þá myndum við skrifa x sem línulega samantekt af þessum tveimur vigrum. Þá á ég bara við ef að við ætlum að beita þessi aðgerð a, segjum bara þannig hérna vigur, hann heitir x. Að þá myndum við ekki skrifa x og þannig við förum þetta langt til hægri og þetta hátt upp. Þannig myndum við skrifa hann, kemur við kannski fyrir hér, þannig að x yrði frekar svona, ykkur tala sinnum vaff 1 plus ykkur tala sinnum vaff 2. Það er að segja, tökum þennan hérna og ég teki, þurfum ekki aðeins að tói vaff 1, aðeins að tói vaff 1, svona með þess að mynd sýtekna og svo stýtta vaff 2. Þannig með þessa mynd væri x 1, kannski 1,5, þá er hann komin hingað og þá passa stefnan að þessum akkurat hér. Þetta eru svona hálfur. Þannig við viljum að skrifa alla vigra núna sem línulega samantekt af nýjum grunni. Jó. En ekki, í staðan fyrir að skrifa þennan vigur hérna x sem eitthvað lenging á e1-um og e2-umur, þá ætlum við að skrifa frekar sem lenging á vaff-1-um og vaff-2-umur. Ég get
liða vigurinn X upp hvernig sem er listir. Ég vil mér einhverja tvo vigra, Vaffetnum af tvo, sem hafa alveg sérstaka eiginleika að ef þetta er hægt, ef það er til vigur, Vaff, og kannski meina annað hvort þessara eða báða, sem að breytir fylgjamarkvöldun í skölun. Og ég er alltaf að nota sömu aðgerðina. Þetta er mjög algengt í raunvísindum að það er einhver aðgerð sem er að beita á eitthvað, kerfi, stuðlafylgi. Akkur veljum okkur ekki þá nýtt nýtakerfi. Það er spurningin. Og það er þetta hérna sem að þetta snýst allt um. Ég vil ekki nota fylgjamarkvöldun. Ég vil að komi tala í staðinn. Þá spyrjum við, er þetta almennt hægt? Og þessum við bara prófa. Maður verður bara að spyrja. Er þetta hægt? Skoðum málið. Það ekki annað en að fikta bara. Hvernig erum að byrja? Við ætlum að vera með A sem keisinu tveifylgi. Og svo þetta nákvæmlega eins í öllum kerfum. Ef að þetta satt, nú erum að byggjum að þessi hérna jafna sér sönn, þá náttúrulega getum við byrjað á því að sjá, aðeins ef við ekki að gefa A einhverja liði, A 1, 1, A 2, 1, A lína 1, 2, A 2, 2, þetta var í A. Og ég veit svo sem ég hitt hvað Vaff er, þannig ég ætla bara að kalla hann Vaff 1 og Vaff 2. En þetta er eitthvað skölun á Vaff. Og það er ekkit auðvelt að bera saman sætin svona. Þess vegna ætla ég að skrifa, já, ég sá það á þannig, ég má líka skrifa sko landa í staðin fyrir Vaff 1, Vaff 2. Þannig að ég má líka gera þetta svona, A1, 1, A2, 1, A1, 2, A2, 2, hlæði, sinnum Vaff 1, Vaff 2, og svo mátti ég segja allt í lagi, IX er X, það sem er hvernigsfylkið, og ef ég býti skölunarfylki úr I, þá er ég að segja allt í lagi, hér er lambda, og hér er 0, og hér er 0, og hér er lambda, hér er Vaff 1, og hér er Vaff 2. Þetta hérna er alveg það sama, ef ég seti lambda hérna inn, landa hér inn, þá fáum við landa Vaff 1 og landa Vaff 2. Það er nákvæmlega sama að segja þetta hér. Þetta er skölunarfylki, landa Vaff 1 og landa Vaff 2. En núna sé ég að ég get borið saman. Og fyrst spyr ég, er hægt að byggja þetta hérna? A1, 1 er eins og landa og A1, 2 er þá 0. A2, 1 er þá 0 og A2, 2 er landa. Það er ekkit gefið. A1, 1 er þetta eru bara einhverjar tölur sem eru gefnar þannig að ég get ekki horta á þetta beint svona þannig að ég verð að gera eitthvað annað reyndar veit ég að fylgja margföldun er mjög merkileg að því leiti til að almennt ef að fylgi A sinnum fylgi B það getur alveg verið sama og fylgi C sinnum fylgi B jafnvel þó að A sé ekki sama og C þetta veit ég getur alveg gerst. En þá má A heldur ekki vera andkvæmanlegt. Því að ef A er andkvæmanlegt, já, eða kannski betra að segja, ef að B er andkvæmanlegt, þá get ég gert svona, A, B, B mínus fyrsta, ég hann þú C sinum B mínus, B sinum B mínus fyrsta, þetta margfalda með andkvæmanlegt hæra megin frá báða megin, og B, B mínus fyrsta er I. Það myndi því að A væri saman og C. Þessi hérna jafna, eins og við erum að skoða hér, A er sama og C. Það greinilega má ekki vera þannig. Það eru búin að segja að þetta hérna fylki megi ekki hvað sem er. En það er það sem við viljum. En við vitum allavega að það er hægt að búa til svona jöfnu í fylgjum þó að þetta sé ekki sama fylkið. Og þá fylgjum við svona svolítið bara nefinu. Færum þetta hér yfir á vinstri hlið. Þetta er þá A Vaff mínus landa í Vaff. Þetta verður að vera 0, 0. Og þá ætlum ég bara að skrifa 0 vigurinn í tvívít. Svona. Og núna eins og áðan, nú getum ég nota dreifireglu og séð að A mínus landa í, tek vigurinn Vaff út fyrir sviga, það er 0. Og þá skulum aðeins að rifja upp hvað við vildum fá fram. Við viljum fá nýtt nýttakerfi sem að byggja á vigurum Vaff 1 og Vaff 2. En við sjáum að við fáum ekki nýtt að viti ef þetta er til dæmis 0 vigurinn og fáum ekki nýttakerfi.
Það er svona setu þetta viðbóta skilir því að þessi vígur vaf það má ekki vera núllvígurinn. Fíntir? En það það ekkert merkilegt. Þá getur sett bara 0 hér inn og þetta verður 0 vígurinn og landa sínu 0 vígurinn verður 0 vígurinn þetta jafna en hún gjörsamlega ónothæf. Þannig við setjum þetta skilir því að vaf má ekki vera 0. Og ef okkur finnst það betra þá getur alveg skrifað upp hvað þetta hérna Ég get svo sem gert það en ég ætla að stróka það svo út af því að það bara fyrirferða mikið. Þetta náttúrulega A11 mínus lambda af því að þessi stök eru bara megin hóna línunni og hér hefur þá A12 og hér hefur A21 og hér hefur A22 mínus lambda. Þannig að þetta kerfið sem við erum að reyna að leysa. Svona, brennum þetta bara inn í kollinn eða reyna að ráða eitthvað í. Nú þurfum við að spyrja einna spurningar. Sko, þetta fylki hérna, þessi vígur hér má ekki vera 0. Það segir að þetta hérna fylki, þetta bara orðið fylki, það má ekki vera andkvæmanlegt. Ef þetta fylki andkvæmanlegt, ef þetta rauninni til, þá segjum við að náttúrulega andhverfa fylkið, fylkja margfaldað við fylkið sem vorum með og hérna höfum við vaf. Svo gerum við þetta náttúrulega hínum einn líka, a minus landa í, sínum núlvegurinn, hægri hliðin náttúrulega aftur núlvegurinn, en þetta þá í, þetta væri bara í vaf, sem vaf. Þannig að ef þetta fylki sem vorum að smíða andkvæmanlegt, þá fáum við bara núlvegurinn. Og það viljum við alls ekki fá. Þannig við verðum að setja við þessi viðbótar skilyrði að ákveðan, hvenær andhverfa til, Það því að ákveðan ekki 0. En ef ákveðan 0, þá það ekki andhverfanlegt. Það eina sem við þurfum. Við þurfum að setja þessi skilyrði. Við verðum að hafa að ákveða þessa fylkis a mínus landa í 0. Flatamálið einhvern veginn 0. Það að segja, við skrifum þetta bara út ákveðan til að eins og skrifa fylkið A11 mínus landa, A12, A21, A22 mínus landa, þessi ákveða verður að vera 0. Og þá skulum við kannski rifja upp hinritáttinn fyrir ákveður, þægilegt eða stíkt þetta bara. Og þetta verður að vera 0. En þetta ekki mál, nú reiknum við bara þessi sinnum þessi, þetta margveldi mínus þetta margveldi verður að vera 0. Þannig við fáum margliðu, þetta verður annarstigs margliða í breytunni í landa. Reiknum bara út. Hver hún? Hún A11 mínus landa sinnum A22 mínus landa mínus A21 A12. Margveldum upp á svigum og A11 sinnum A22 og svo tökum við milliliðina mínus A11 plus A22 sem er landa plus landa í öðru mínus A21 A12. Þessar tölur þekkjum við og kannski að þetta margliða skrifum þessa fyrst og svo skrifum við A11 plus A22 sem er landa plus við getum skrifað þetta svona detta. En þetta verður að vera 0. Og við erum svo sem ég geti neinum vandræða með að reikna þetta. Við erum oft þægilegt að kalla til töluna mi sem meðaltal af stökunum á meginhóttalínunni. Þessi í fylkinu a ég bara til þess að minka reikninga. Svona. Það að segja þessi margliða, þetta greinlega annastis margliða, hún svona. Og svo eigum við að leysa hana fyrir landa. Við getum bara nota formúluna. Mínus mínus 2b eða mínus b sem þá það ekki bara 2 lambda plus mínus b í öðru mínus 4 c 4 mi í öðru mínus 4 sinu detta a hilt með 2. Þá styttist út tvisturinn. Ég ætlaði ekki að hafa að lambda þarna heldur mi. Þetta verður þá mi plus mínus tökum 4 hérna út fyrir rót, þá verður hann tvistur, þá verður þetta
mýjör mínus detta. Eða þetta þýðir þá að, já, hvað getum við gert? Að ef svona vírar eru til, þá verður landa, að líta svona út. Munið að mýjör bara a1 plus a2, 2 delt með 2, meðaltalið af sömu talan á meginhóttalínunni. Þegar við vitum þetta, þá þurfum við að finna vigurinn. En við getum alveg gert það. Og kannski bara þægilegt að gera það með dæmi. Hvernig finnum við vigurinn? Hérna. Hérna getum við bakkað. Við getum leyst þessa hérna jöfnu. Við erum með allt sem við þurfum. Hér erum við með einhvert fylki A. Hér erum við með tölu. Við erum með formúlu fyrir tölunni. Og þá þurfum við að leysa, við getum þetta bara RREF skipun til þess að finna hvað vaff er. Þar sem þetta hér er ekki andkvæðanlegt, þá hljóta viðrarnir, dálkviðrarnir í þessu fylki að vera línulega háðir. Það er að segja að myndvítin er, hún er allaveg ekki tveir. Það þýðir að við fáum eina núllínu, alveg lágmark. Við hljótum að fá eina núllínu þegar við notum REF skipunina. Við getum auðvitað búa okkur til almenna formúlu fyrir því hvernig viðrarnir lít út og þessi viðrar kallaðir eiginviðrar. En ætla þess ekki bara þægilegt að búa til dæmi. En núna eigum við að sjá fyrir okkur að við getum fundið að þetta er annars stigs jafna, þá fáum við tvær lausnir, fáum tvo möguleika, þannig að það gefur okkur tvo viðra. Og þar með, þegar við beitum þessari aðgerð á einhverja viðra sem eru gefnir núna í kerfinu, þá hverfur fylgjamargvöldurinn og þá kemur bara skölun í staðinn. Og það þýðir sem sagt að til sérhvers fylgis, stöðlafylgis, svara alveg sérstakki vírar sem köllum eigin vírar sem að henda aðgerðinni fullkomlega. Þá getum við hægt að nota fylgi og nota bara tölur, sem sagt skala til alla vírar í staðinn. Látum nú sem svo að hér sé fylgi A og Vaf 1 og Vaf 2 séu eiginvírar og svo fundum við hérna tölur landa 1 fyrir vaff 1 og landa 2 séu tilsvarandi eigingildi. Það sjáum við núna að þegar við tökum bara einhvern vigur og margföldum við a, ef við nú svolítið sniðug og lítum á x sem, já, einhverja línulega samantekt af eiginvírunum, og þá fáum við x1 af af 1 plus x2 af af 2, það er bara línulegar aðgerðir með margfaldur búið svigum, að af af 1 er bara tala og landa 2 hér. Þannig þetta verður allt mikið léttara. Þetta getur við þetta settum svona núna. Eða haft löndurnar hér. Skrifa þetta aðeins betur. Ég er líka gert það svona. Þannig að við getum rauninni smíðað nýtt fylg af eiginvörum. Og hér koma þá aðra tölur. En kosturinn við þetta hérna fylgi, að ef við ætlum að gera þetta aftur, segjum bara við setjum A hérna aftur og beittum aðgerðinni aftur á það sem við vorum að gera, en þá endur við samt sem aður, já, hvað bara með landa í öðru hér. Ég stróka þetta bara út, ég þetta bara til að sína hvað hægt er að gera, það má þetta ræðast aftur upp í fylki. En við sjáum núna að við þurfum að framkvæma aðgerðina aftur og aftur og aftur, eins og oft er bara að A í öðru af X, en við beitum því núna á þetta hérna, en þetta er A af ég þetta er AX af X1 landa 1 vaf 1 plus X2 landa 2 vaf 2. Það með nákvæmlega sem við rökum á þann, þá fáum við X1 landa 1 og svo A vaf 1 plus X2 landa 2 A vaf 2. En hér fáum við bara landa aftur, landa 1 vaf 1. Hér fáum við aftur landa 1 vaf 1. Þá fáum við X1 landa 1 í öðru, vaf 1,
plus x 2 landa 2 í öðru, vaf 2. Þannig eina sem gerist er nú þurfum við að setja tölur í annað veldi en ekki fylki. Og það sem að gerist þá að við þurfum að beita sömu aðgerðinni ensinum á ykkur vegur sem liðaður akkurat rétt upp. Hann liðaður upp með vaf 1 og vaf 2 sem grunn. Nýtt hitakerfi. Nýjan hitakerfið svona. Og alla hjálpalínur eru samsíða þessum. Allt öðru í sér hitakerfi, það ekki réttind, ekki endilega. En þetta myndi bara þýða það að línulega samantektin heldur sér, það bara eigingildin sem fari endaveldi. Og við erum að halda sér. Þetta er áfram bara einföld og þægileg línuleg samantekt. Og það þetta sem er síðan notað frá mikið í öllum kjörfum. Finna eiginvíra og til þess að finna eiginvíra þurfa að finna eigin gildi. Þess vegna held ég sé best að taka bara dæmi og svo ætlið að æfa ykkur á öðru.